Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah dina ieu wengi urang sadaya tiasa kempol. Mudah-mudahan kempolna urang di dieu janten pintu kangge kaberkahan, kaberkahan harta, kaberkahan keluarga, sareng kaberkahan umur urang sadaya. Bapak-bapak, kumaha damang? Saya nanya bapak-bapak. Kalau gitu saya nggak akan nanya ibu-ibu. Ibu damang sehat? Luar biasa. Ibu bahagia? Aya nu tengah kayak nu jawab insya Allah, maksudnya kumaha? Kalau saya bilang ibu bahagia, alhamdulillah itu bisa dimengerti, mungkin bahagia. Tapi kalau nu insya Allah, dia susah ditebak. Karena kalau ibu bahagia, insya Allah. Dua, insya Allah bahagia, insya Allah tidak bahagia. Ya. Tapi kelihatannya kalau bapak-bapak bahagia semuanya ya. Itu aminan pasti atau ya. Bu, kalau saya lihat judul tema kita itu kan cara meraih keberkahan hidup. Saya diberi judul itu. Dan saya mah ceramah dimanapun, cek panitia ngabahas tentang maut. Cek panitia ngabahas tentang pendidikan anak, hayu. Cek panitia teh cenah ustad hoyong ngabahas tentang keberkahannya sok. Selama saya ilmunya ada di layanan. Pernah ustad cenah hoyong ngabahas cerai hayu. Tadi ieu mah ngabahas cara meraih keberkahan hidup. Ibu, bapak, memang yang paling penting dalam hidup itu berkah. Ibu, mendingan berkah, mendingan seueur artos. Bener. Hari teganu artos sakitu baeut kumaha soal. Berkah seueur artos berkah. Pasti aya artos mah baeut. Ibu, bapak, ternyata yang paling penting dalam hidup itu berkah. Kenapa? Karena berkah itu artinya sesuatu yang punya nilai plus. Jadi apapun kalau punya nilai kebaikan itu berkah. Apapun. Ibu, kalau ibu roromehun. Terang ibu roromehun? Perpecahan di antara suku. Kita naon namina? Si ari rorombeheun sae awon. Saha nu nyebut sae saha? Saha asa saumur hirup nembe ayeuna anu nyebatkeun rorombeheun sae awon. Salasna rorombeheun teh biasa sae biasa awon. Sae mun keur gagaro. Jadi tekudu kieu. Saya tuh. Oke. Janten urang sepakat nu namina rorombeheun mah butut. Matak sok di kaos kakian. Langsung di kaos kaki kieu. Nuduh urang ya nuduh urang. Nah, jadi orang sepakat Pak, nu namina rorombeheun teh butut. Teu aya nu lucu rorombeheun. Gitu loh, rorombeheun juga kalem gitu. Tapi upami orang sabar, tabah menghadapi rorombeheun. Nama eta teh suku parut. Kumaha aya we.
Mamah mah sabar pengen ujian romehin ieu. Dan diobatan mah atos tapi dokter geus angkat tangan. Tapi Anda sabar tak roromehin anu butut teh jadi berkah. Sabar. Berkahnya di mana? Di sabarna. Di roromehin ari Anda. Berkah di mana? Di roromehin. Sanes dina sabarna. Jadi anu butut wae upami ngalahirkeun kasayan eta teh berkah. Komo deui upami anu sae. Contoh simkuring teh gaduh motor. Kulantaran teh gaduh motor ngaos teh nu caket we gitu. Silaturahmi ge jarang da teu gaduh kendaraan. Ku Allah teh simkuring dipapari rezeki gaduh motor. Jelas nih di 30 bulan. DP-nya 500.000. Cicil 340. Apa Bu? Ini apa? Kalem urusan jual beli motornya. Nah, Ibu Bapak, saat tos simkuring gaduh motor, ngaos nu rada tebih di sumpingan. Silaturahmi kawargi. Aya rerencangan nu teu damang, jauh oge dijugjug. Dibesuk, ditengok. Nah, kata mertua saya teh, alhamdulillah am teh anu mah sering ngalongokan emak. Apa saya bilang? Muhun mak, kan AA ini terus gaduh motor. Jadi motor teh kasayan sanes. Ngalahirkeun kasayan. Itu berkah. Aya tuh nu gaduh motor. Jadi gawe teh bobogohan we. Bu, berarti eta motor untuk berkah sok sanajan saya. Intinya adalah berkah itu sesuatu yang melahirkan kebaikan. Naon Bu? Baik kebaikan itu dari yang baik atau kebaikan itu dari yang buruk. Tadi roromeheun teh buruk, tapi mun urang sabar jadi kebaikan, berkah. Urang gaduh motor teh sae terus digunakan kanggo kasayan tah eta komo berkah pisan karena tina sae ngalahirkeun kasayan tina butut ngalahirkeun kasayan ge jadi berkah gitu. Sampai di situ jelas? Jelas Bu? Jantan berkah teh naon? Apa? Roromeh? Atuh Bu lah Bu udah dijelaskan apa berkah roromehin. Oke. Nah, itu definisi berkah. Nanti saya akan sebutkan ayatnya, ya. Ada 3 macam keberkahan. 3 macam. 1, berkah harta. Berkah harta itu artinya harta yang didapatkan dengan cara yang halal, bersih, manfaat, dan maslahat. Jadi harta berkah teh harta anu ku urang didapatkan dan bahasa Sunda harta anu dihasilkan tina cara anu halal, bersih, manfaat, maslahat. Jantan harta berkah teh carana kada halal heula. Sim lamun rezeki urang teh berlimpah seueur sisana. Terus sok digunakeun keur ngabantuan batur, nulungan batur, ka eta namina maslahat. Jantan harta teh disebut berkah, 1, 2, bersih. Sesuai urutan bersih. 3, 4, nah gitu. Hari simkuring mau nyarios kedah sistematikanya harus benar. Lain pentingnya eta pokoknya manfaat, maslahat, bersih, halal. Jadi runutan teh harta mah halal heula. Tos halal bersihan. Sok sanajan harta urang teh kenging dengan cara anu halal,
simkuring dagang halal sok tanya terus dikeluarkan tuh zakat perdagangan atos nah berarti dibersihan aku zakat terus gitu naon manfaat itu dimanfaatkan ya kangge meser sarung kangge meser acuh kangge ngabiayaan sekolah budak kangge nafkahan nah itu namanya manfaat. Ternyata simkuring teh biasa nabung alhamdulillah pas nabung gitu teh ternyata aya bibi ya, di Garut datang bibi teh periodi artos 500.000 eta si emang gering oh seberapa 500 biasa di akad 700.000 tapi dengan seri kan biasa nyungkan tolong 500.000 bibi mah perlu na 500 bios 700 dini kekiran ke dokter nah eta masalah tabu harta berkah mah gitu seueur dinikmati kuno sanggeus teu cukup minimal manfaat. Ibu gaduh kerudung sabaraha hiji? Oke. Ibu upami ibu gaduh kerudung seueur sebut we aya 15 ibu tos gaduh kerudung 15 meser deui bu kira-kira eta harta berkah itu nah itu sabab berkah teh sabab henteu manfaat ibu teh disimpen we meser nu hejo meser nu koneng meser nu beureum meser nu koneng deui nu hayas cek suami teh mama kamari teh asa meuli kerudung koneng enak koneng deui beda kain mama kamari teh asa kerudung teh biru ayeuna biru deui ari ayah biruna teh beda tingali itu mah biru dongker ieu mah biru ya gitulah nah hejo langit hah di dia aya teh hejo langit ibu langit mah biru nah hejo ya Allah eta acikna saya hejo langit hejo langit pasti buta warna anda aya di daerah ieu ya tadi mana ya ayah di dia kaca hejo langit bu pak saya ingin katakan di sini apa jadi kalau ibu gaduh kerudung 5 Senin iya Salasa iya Rebo iya kata suami teh mah meser kerudung deui atos cekap aya teh naon genep oge eta berkah sabab dianggo dimanfaatkeun tamatak sok dikoreksi eta kerudung mana nu tara dianggo pasihkeun nu sok dianggo ya anggo ieu mah terus we dinawaci pangumpul cek suami teh mama ieu kerudung geus seueur-seueur teuing bagikeun atuh naon bagikeun suami teh naon bagikeun seungeunahna jadi sebenarnya harta teh kedah berkah teh opat 1 2 3 4 bu aya jalmi nu aduh mobil saya bisa heran di garasi tapi tara dianggo dielah hanekeun isuk-isuk teh pariman kurungan anjing buka deh dielah hanutan pariman kira-kira ayat teh jalmi anu kitu kudu sirik biasa we bu maksudnya tak eta teh teu berkah bapak mun gaduh artos meser mobil mahal teu naon anggo tapi anggo manfaatkeun
iya mah dihanetan di lapan, dihanetan di lapan. Oke. Nah, apa Bu? Nah, eta saya keur ceramah gini, aya bapak-bapak, Pak, abdi gaduh istri tapi tara dianggo. Teberkah cukup. Nah, bukan, aya di tempat lain di Cianjur. Ada pertanyaan? Saya punya istri Pak, tapi jarang dipakai. Kaget saya. Berkah tidak Pak? Saya bingung, masalahnya kan istri. Hari mobil mah langsung berkah. Kumaha Pak? Ical. Hari istri kumaha? Nah ini saya bingung jawabnya. Oke, tos kalau dibahas cari cing. Anda masak langsung wah gitu. Cari cing. Awas ke pas bubar tuh, Ustaz Am ical kan. Nah, istri. Nah, balik ke yang tadi. Satu, harta yang berkah. Berkah itu nah, jadi kata upami uih ngawas teh kedah aya nu napol gitu. Saur caroge teh. Mah, hari Ustaz Am teh datang gitu. Ya, sudah datang. Sugan teh hoax gitu. Hanya sana daikun ka dieu. Ya daikun. Oh, kan cenah tadi saur PDKM ngantos nanti genep sasi. Genep sasi mah mending atuh. Aya nu 3 tahun. Iya, nah genep sasi teh sabab Anda mau mengubah jadwal. Anu ngotot mah pangotot genep tahun encan-encan. Kenapa cenah ada pangaosan di abdi mah Jumat malam Minggu, Jumat malam Sabtu. Udah penuh. Jumat malam Sabtu udah penuh, cuma 3 tahun kakak ketemu. Tapi kalau yang gini mah enak, 6 bulan gak dapet. Ustad hayang ngaos, iraha mangga aku maha ustad abdi mengiringan, tak dapet jika masjid dia. Gitu, mangga. Tapi tiasana wongi pada isya mangga. Senin wios. Biasana naon? Biasana Minggu. Aduh Minggu mah abdi teu tiasana Senin wengi mangga jadi. Kata lamun ngundang teh tok so egois kudu jadwal dia. Jadwal DKM, jadwal ustad. Saya cerita apa? Nah, 1 berkah harta, 2 berkah keluarga. Nah, berkah keluarga itu begini Bu, Pak. Keluarga yang berkah itu keluarga yang menjadi kebaikan, menjadi lahan amal soleh. Saya ulangi, keluarga yang berkah itu keluarga yang menjadi lahan amal soleh, jadi kebaikan, jadi simpanan akhirat. Tak eta namina keluarga berkah. Bapak, upami bapak istrina teu soleh, dikas belut kesolehan, lehengun gelis dah pas-pasan. Cicing ibu-ibu tolong ikut ngomong, saya mah lagi ngobrol yang bapak-bapak. Bapak gaduh bojo, dikas belum, dikarudeteun, bikin capek, coba butut, body jelas. Cicing kamu ikut campur, dia kan ngobrol yang di dia yang cicing kamu ikut campur. Bapak, eta istri bapak teh berkah itu. Langsung aja. Pak, anu dipangker istri bapak mun kitu berkah teh, Pak. Teu keneh oge sanu. Bapak kieu salaresna. Upami istri bapak teh soleh, sing sarupaning bubututan aya di manehna. Goreng adat, goreng patut, sing sarupaning gogorengan teh aya. Tapi bapak sabar tabah seperti tabahnya Nabi Nuh. Bapak, Nabi Nuh teh gaduh
istri gaduh hari Sunda kan gaduh bojo kesoleh-soleh, tapi Nabi Nuh sabar tabah. Berarti itu jadi kebaikan beliau tidak? Jadi kebaikan, berarti berkah. Bapak tadi nyebutkan ke berkah. Berkah asal Bapak sabar punya istri seperti itu. Berkah, tapi tidak ideal. Berkah tapi tidak. Bapak, Nabi Nuh mah sabar. Dugi ka Allah nulungan Nabi Nuh. Caranya bagaimana? Jadi Nabi Nuh sugan kapikir menceraikan. Itu tabah sabar. Akhirnya selesai tadi pertolongan ke Nabi Nuh. Istri Nabi Nuh tesa ibu Nuh. Nah daripada rudet mikir ibu Nuh istri Nabi Nuh sah, dia ibu Nuh. Nah ibu Nuh ini akhirnya oleh Allah ditenggelamkan dalam air bah. Bapak upami gaduh istri tesoleh, sok bapak sing sabar. Tungguan pertolongan Allah. Bukan ditenggelamkan kuno. Mungkin wae di Citarum. Jadi Pak, upami istri bapak tesoleh, tapi bapakna sabar, berkah ke bapak teh berkah. Ngan henteu ideal. Benten sareng keluarganya Imran Pak. Imran di Quran surat Ali Imran. Ali keluarga Imran. Imran nanti soleh Pak. Istrina oge nyaeta ibu Imran. Imranna soleh. Istrina oge nyaeta ibu solehah. Ieu mah berkah dan ideal. Oke, tong tarik. Hari Bapak berkah ideal apa tidak ideal? Tapi kudu ningali ka ditu ka dieu ningali. Ngajawab teh ngalieun heula ke sieun tah. Bapak ari keluarga Bapak berkah ideal atau berkah tidak ideal? Oh, tidak ideal. Oke. Adek di rumah tong jadi pasea. Ulah yang naon tadi sebenarnya ngomong. Jadi ternyata saya ingin jelaskan, yang namanya keluarga berkah tak selamanya ideal. Tak selamanya. Ibu misalnya punya suami yang zolim, tidak menafkahi, KDRT, ya. Jeung sing sarupaning bubutuh tanahnya. Bodoh, butuh, barang adat, miskin, terus sing sakali buru itu. Banget seseuheun. Jadi mun urang nyeut asah yang kesukung kana mesin cuci. Bu, eta suami ibu menjiga kitu berkah teu? Berkah teh mun naon? Kudu pakai catatan berkah kalau sabar. Bu, makanya kalau ibu punya suami tidak soleh, terus ibu tidak sabar, lebar bu. Kerma butut teberkah. Ini kerma butut teberkah. Sok ibu sayang sing sabar, tabah, terima. Karena suami anda itu adalah yang ditakdirkan untuk anda. Jodoh kita tuh ditakdirkan tau. Ada nggak orang yang dalam Islam dia aya bobogohan, aya nu bobogohan 6 tahun terjadi. Jadina jeung nu kakara panggih 4 bulan. Kakara penak 4 bulan jadi. Ari eta jeung Wawan 6 tahun terjadi. Bernikah jeung Asep kakara tulus asih. Tepang teh. Jadi Bapak Ibu, ternyata kalau ibu sabar ngadepin suami yang tidak soleh, itu namanya apa? Berkah tidak ideal. Seperti istrinya Fir'aun. Siapa? Bu Aun. Oke. Kalau Anda mau bilangnya Bu Aun. Bu Aun soleh. Soleh Bu Aun. Soleha. Asiyah itu soleha. Dia punya suami yang zalim.
Dia sabar sampai ada di Quran doanya, Robbibnili indaka baitan fil jannah, ya Allah beri saya istana di surga. Jadi kata Asia, aku mah biarin sampai mati aku hidup dengan laki-laki zolim seperti ini, asal next nanti di akhirat aku masuk surga. Aku ingin bayar itu dengan surga Allah. Nah bu, maka mun suami ibu teu soleh, mau teu ka Asia. Kan memang Asia lebih beruntung, suaminya teh raja. Ini hari anda kali, hari orang naonnya duka, hari orangnya duka. Maksud saya hanya Asia teh aya untungnya, dolim ge raja. Suami anda majeng dolim, linteng mana, tapi bios. Apa katakan? Saya ingin surga. Sampai akhirnya Allah menolong Asia dengan menenggelamkan Firaun di laut Merah. Tunggu saja suami anda ditenggelamkan di laut. Tapi kemungkinan mundai daerah ieu mah di Citarum. Mun di daerah ieu mah. Nu cangkatnya Citarum nya. Cisangkuy. Dua di antara sungai. Nah, tapi aya oge Bu, anu memang berkah ideal sapertos Nabi Ibrahim. Ibu, kangjeng Nabi Ibrahim teh soleh, istrina teh soleh. Nah, saha istrina? Saja sareng-sareng. Ibu, yang ingin saya katakan di sini betapa bahagianya berkah dan ideal. Ibu, mau nggak keluarganya seperti Nabi Ibrahim? Tapi Nabi Ibrahim istrinya 2. Nah, iya. Bener ya. Ingin nggak keluarga seperti Nabi Ibrahim? Mau. Tapi Nabi Ibrahim istrinya 2. Jadi. Cuma ibu-ibu nudi dia ingin keluarganya seperti Nabi Ibrahim? Mau. Tapi istrinya 2. Sabit cinta langsung. Jadi yang ingin saya katakan di sini, Bu, ternyata keluarga berkah itu memang ada yang ideal, ada yang tidak. Nah, sok we aya nama evaluasi. Ini keluarga saya ideal enggak ideal, enggak apa-apa. Biar Allah ganti saya dengan surga. Saya sabar. Tapi ternyata alhamdulillah istriku juga soleha. Mudah-mudahan ini seperti keluarganya Imran. Gitu loh Bu. Jelas ya? Nah, itu keluarga berkah. Makanya doa kita kepada pengantin, barakallahu laka. Terus nanti apa nanti? Barakallahu. Terus semoga Allah memberkahi Anda berdua dan menyatukan Anda berdua pengantin dalam kebaikan. Jadi memang doa kita tuh semoga rumah tangga Anda berkah gitu. Tapi saya pernah ngalami di satu pernikahan, kan antri ya pengantin, yang di depan saya tuh duka lupa, duka apa? Iya cenah. Takobalan dong. Saya tadi belakang teh ya. Nah, ini untung nate si panganten nate tengah. Kalau kaki amin ya robbal. Saya jadi panganten, saya akan bilang siaman ya wasiam. Takobalallahu minna wa minkum ke Idul Fitri. Nah, tapi takobalallahu minna wa minkum. Jadi panganten amin ya robbal. Di gereja Anda kagot kan antrinya antep kumaha maneh. Kan dia jamaah di dia tong ngisimkeun. Barakallahu laka. Nah, betul. Awasnya salah doa. Jadi Bu, 1 berkah harta, 2 berkah keluarga. Nah, yang ketiga berkah umur. Apa Bu? Orang yang umurnya berkah itu
Bapak Ibu, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan dalam hadis riwayat Imam Ahmad, man kana yaumuhu khairon min amsihi fahuwa marhum. Siapa yang kualitas kesolehan sekarang lebih baik dari hari-hari sebelumnya, itulah orang yang diberkahi. Jadi jalmi anu umurna berkah teh nyaeta jalmi anu semakin yuswana nambi umur teh nambihan makin soleh 5 tahun lalu mah tara aya tahajud, alhamdulillah sekarang mah dilakukan. 2 tahun lalu rajin sekali tahajud, subuh dijamak jeung duha. Subuh dijamak jeung tahajud, subuh dijamak jeung duha. Saum Senin amak-amakan sapopoe. Sampai kata anak-anak teh, cek aku mah si mama tuh kudu puasa rudet cek gitu. Kudu puasa teh sok amak-amakan. Sampai suaminya bilang, "Geus mah buka we." Rudet aya teh cek. Puasa amak-amakan wae. Dikit-dikit, "Mama teh puasa." Mama teh puasa. Sampai cek baru datang, "Mendingan teu puasa tuh mama." Ya teh sunah cek ibu. Jadi gawe teh gitu ya udah. Sampai kata suami teh, "Geus buka ya." Tapi kan itu 2 tahun lalu. Sekarang mah alhamdulillah saum Senin Kamisnya rajin, sabar, ya, duhanya rajin, tahajudnya rajin, ngaos Qur'anna rajin, sumping ka pangaosan rajin. Tos robih pisan lah. Ya, tak berarti eta teh naon? Berkah. Margi ku nambihnya yuswa, bertambahnya umur, jadi makin soleh. Misalnya ibu ya punya suami dulu matara ke masjid, ayeuna mah osok rajin ke masjid. Nah ibu teh kudu bersyukur, alhamdulillah suami saya berkah, ya, tambah kolot ya, tambah rajin ke masjid. Aya nu tambah kolotnya jadi sok oprek jakati, sekarang teh kan geus hidup. Gitu. Jadi aneh baheula rajin ka masjid, ayeuna mah lin ka masjid halaman masjid lawang layang. Bu, berarti eta teu berkah. Jalmi anu berkah mah makin yuswana nambih kolot, makin solehah. Tak eta namanya orang yang berkah, yaitu orang yang semakin tua semakin soleh. Nah ibu bapak sok kurang tiasa dievaluasi, apakah saya ini berkah enggak ya gitu. Oh iya alhamdulillah, dulu mah nggak pernah baca Quran, sekarang mah baca, walaupun baca Qurannya sih belum lancar, bahkan pernah sama masjid ekseri atau nah Nargina, ayo siapa yang mau baca? Ibu mau baca? Mana? Ya mikrofon teh ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Udah mah bener. Bismillahirrahmanirrahim. Cakep diajar. Alamna Galikan kitab. Ternyata dia baca alif lam mim teh alam, maksudnya mah alif lam mim, tapi karena kakara ikro hiji udah gitu panjang pendeknya geus hancur lah. Dalika kitabun tanging serikeun. Ieu si ibu tadina tara maca Quran, jadi maca Quran, rajin maca Quran. Sok sanajan seueur nu salah, ibu ini berkah.
dia kabar gembira nu kita Bu. Tapi ibu eta teh belajar. Alhamdulillah jadi lancar. Dan kata Nabi, walladzi yaqruhu wa yata'ta falahu ajran. Orang yang membaca Quran sekalipun terbata-bata kayak tadi, seueur nu salahna, seueur nu lepatna, tapi dia belajar terus belajar, falahu ajran, baginya 2 pahala. Nah, jadi Bu, keun disengsirikeun ge. Nu penting urang nambah soleh, nambah dekat sama Allah, semakin berubah gitu. Jantan umur anu berkate, umur anu ya. Nah, baik tadi yang pertama apa Bu? Harta berkah, keluarga berkah, umur berkah, dan ayat 3 kan? Ini semua merujuk ke surat Al-A'raf 96. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Sekiranya penduduk suatu bangsa teh kita kini kan penduduk amanu wattaqau, mereka terus beriman dan bertakwa, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard, kami buka untuk mereka pintu-pintu keberkahan. Berkah naon? Berkah berkah harta, berkah keluarga, berkah umur. Ku Allah dibukakan keberkahan. Mata rugi munjalmi kerma menderita keberkah. Ini tadi panyakitan bari teu sabar, rugi tah kerma panyakitan, sagala karasa, sagala kanyeri tidak jadi kebaikan. Anu berkah mah bener sakit, bener nyeri, sabar, jadi pelebur dosa, jadi kebaikan. Udah nah suami na jiga gitu, dolim butut gitu, teu sabar deh, dunia teu dapet, akhirat teu dapet. Sok Bu sing sabar. Kenapa? Dunia nggak dapet, akhirat dapet, begitu. Nah, jadi betapa pentingnya kita punya sekarang bagaimana caranya supaya kita raih keberkahan itu. Sampai tadi bisa dipahami omongan saya? Awas membubar lupa. Ya. Pas bubar teh kata suami, hari Ustadzah ngejelaskeun talah cenah dinu kawin aya nu nyebut kalau lu itu teh eta we. Henteu mah nya gitu teh. Pokona cenah nu kawin tak kebalalo. Enggak ngomong gitu. Jadi sejam setengah ngebahas gitu, nu kawin. Yang lain teh lupa. Tapi kan kalau Anda nyatet atau Anda ingat-ingat, sebenarnya banyak yang sudah saya sampaikan. Ya, nah jadi sekarang the next berikutnya adalah gimana caranya supaya hidup kita berkah. Gimana caranya supaya hidup kita berkah? Ibu bapak, kalau kita lihat ayat yang tadi surat Al-A'raf ayat 96 ya. Pertama, Allah akan berikan keberkahan ya kepada orang-orang yang senang berjuang memupuk imannya dengan ilmu. Ibu bapak, Anda kesini lagi ngapain? Ibu bapak hadir nuju naon? Memupuk iman dengan ilmu. Kan ibu bapak teh ngapikeun ilmu ieu teh. Dugi ka terang, berkah ideal, berkah tidak ideal, berkah harta, berkah umur. Berarti itu ilmu Islam kan? Eta teh kangge mupuk iman. Namun urang hoyong berkah dina hirup kudu sering sumping ka majelis ilmu. Terus upami sumping ka majelis ilmu, laras-laras diajar, kupingkeun ulah ieu mah datang ke pengajian itu. Si ibu nu digireun mah
kerudungna jika horden anak orang coba batur mana pura-pura ningali ka orang yang saya omong ini ngarang atau ada kenyataannya? Oh, Anda tengah kalau kamu ngomongin baku cicit pura-pura tong ningali harapun cicit kaos kakinya beda satu. Bu, dia teh ngarang atau ada kenyataannya? Mata ibu upami hoyong berkah mun sumping ka pangaosan sing lillah karena Allah. Margi upami urang hoyong kenging kaberkahan mulai dari iman yang kita pupuk dengan ilmu. Tah sahur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mun urang ikhlas ka pangaosan seperti ieu man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Siapa yang keluar rumah salaka tariqan teh jalan, maksudnya menuju tempat ilmu gitu. Nah, salaka tariqan tuh saya lagi di sini salaka tariqan ngahajak ka dieu. Bapak ibu bumina di mana ngahajak ka dieu. Ya kami sufi ilman, Anda menyengaja ke sini karena ingin mencari ilmu. Kan aya nu kunaon ngaos yang terang Ustaz. Kan sok aya di TV. Sarua kecing di TV. Tolong lempengkeun hate. Anda datang ke sini salakatorikon yaltamisu fihi ilman, mencari ilmu, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allah akan permudah pada dia jalan menuju surga. Mata kade anu tadi niatna teh lempeng ke kunaon teh ngaos yang difoto jeung ustaznya. Benerin Mama kunaon tumben ngaji tas anyar nih batur ningali daripada ke lebaran lilakennya. Jadi Bu Pak, ternyata kata Nabi kalau kita ini menyengaja mencari ilmu, Allah buka pintu kebaikan. Ada lagi, innal hasanati yudhibna sayyi'at. Setiap langkah yang kita ayunkan itu pelebur dosa. Jadi makin tebih bumi ibu makin sayang. Pelebur dosa. Terus sampai kata Nabi, layak udu qaumun yadhkuruna Allaha illa hafaz alaihimul malaikah. Tiap orang yang duduk dalam satu majlis seperti sekarang ini, yadhkuruna Allah, mereka jadi ingat kepada Allah karena diberi peringatan dari Al-Quran dan Sunnah Rasul. Apalagi tadi dibacakan ayat Allah sebelum kita memulai acara ini, illa hafaz alaihimul malaikah, maka malaikat akan hadir dan menaungi majlis ini dengan keberkahan. Mata ngaos jiga kieu mah moal tiasa kaelehkeun ku TV, moal tiasa eleh ku denger radio, moal tiasa eleh ku nonton YouTube. Ibu bapak, upami ibu bapak sumping ka pangaosan jiga kieu, perjuangannya beda jeung nonton ceramah di TV. Mun Anda nonton ceramah di TV berpahala teu? Berpahala, tapi Anda tidak perlu perjuangan. Bari gogoleran dina sofa pake daster warna kuning gambar stroberi anu ieu nasoleh jeung anjing ngacoplok teu nanaon. Bener teu? Yo au-auan ieu. Nonton yo dapat pahala. Tapi Anda kesini kan minimal berenang atuh di kerudung bener. Yang berenang mau mungkin lah pakai daster, kecuali dalam mana ayo pakai daster itu. Artinya apa?
datang ke tempat seperti itu nggak tergantikan gitu. Nah, jadi kalau kita ingin berkah, mulai dari pupuk iman dengan ilmu. Ini dijelaskan di surat Muhammad ayat 19. Muhammad 19. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Fa'lam, pelajarilah, annahu la ilaha illallah, bahwasanya tiada Tuhan kecuali Allah. Kita disuruh untuk mempelajari agama, mempelajari la ilaha illallah, mempelajari rukun iman, rukun Islam, lalu kita amalkan. Maka itu pintu pertama untuk turunnya berkah. Jadi kedah rajin ke majlis. Di dia aya pangaosan rutin ya di dunia. Samingon seberapa kali? 2 kali. Terus 3 kali. 4 kali ya teh mana nu benar? Pokoknya kieu. Total samingon di masjid dia aya seberapa kali pangaosan? 4. Tah. Ya, kela daripada emosi, bismillah. Iya mas, simkuring naos masjid iya. Kan masjid saja mah ditaros ketika simkuring di ceramah di masjid eta. Masjid iya. Saminggu sabaraha kali. Oke. Ibu salares nama ngaos anu istilahna anu salares nama anu rutin. Nos setiap minggu di dia misalnya di dia saminggu sekali, di masjid itu saminggu sekali, ada rutin. Da ari simkuring mah atuh ustaz jadi-jadian. Naon ustaz jadi-jadian? Ayeuna hadir. Buka ira hadir di dia. Tapi ustaz anu rutin di dia, itulah kata anak sekarang the real ustaz. Ustaz yang sesungguhnya adalah ustaz yang rutin. Sanes simkuring. Simpuring mah kajajaden. Kenapa? Sok. Setelah berapa tahun ada yang kenal saya, mungkin baru, bahkan mungkin ada yang baru kenal sekarang. Tapi Ustadz nurutin itu yang sebenarnya top. Makanya saya suka bilang, justru Anda kudu rajin dengan Ustadz yang rutin itu. Kenapa? Beliau yang mengajari A sampai Z. Dan saya mah nggak mungkin ngajarin A sampai Z. Beliau. Tapi alhamdulillah kan di dia mah mun anu rutin ge sok pinuh kieu kan. Jadi karena Robi lamun urang hoyong teh ngingka berkahan sering ngupingkeun ustad anu rutin. Satu udah paham bahasa salat deui itu naon. Emang anda geus hebat gitu, encan anda. Atau udah wudhu deh. Memang wudhu Anda sudah benar? Belum tentu. Belajar terus. Atau udah ngebahas kayak Al-Baqarah di. Ya terus dan naon. Nah jadi sebenarnya kalau ingin berkah itu datang ke ustadz yang rutin, karena ilmu itu ada pada beliau bukan pada saya. Kebayang nggak? Saya paling 1 jam, 1 jam setengah finish selesai. Tapi beliau kan misalnya dinten Rebo ngajar, Rebo deui ngajar, terus saja kan gitu. Itu kan tiasa ngahanca. Oke, itu yang pertama. Jadi supaya kita hidup berkah, naon Bu? Naon? Dan nanti bang marah. Naon Bu? Naon? 1. Pupuk iman dengan ilmu. 1 itu. 2. Kalau hidup ingin berkah, 2. Jalani hidup dengan syukur. Ibu kalau ingin berkah selalu berterima kasih. Pasti berkah. Jalani hidup dengan syukur. Surat Luqman ayat 12. Walaqad ataina Luqmanal hikmata an yashkur lillah
Wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsihi. Siapa yang syukur, kebaikan syukur itu untuk dirinya. Tuh. Jadi ternyata kalau kita hidup ingin berkah, syukuri aja apa yang ada di tangan kita. Bukan mensyukuri apa yang ada di tangan orang lain. Mun ingin syukur, terus syukuri HP. Ulah iya mah, ini lucu HP si ibu itu. Bukan. Jadi kita melihat HP kita tuh butut pisang. Tas, syukuri tas kita, simpan di depan. Alhamdulillah sudah tinggal si jalan. Nah ini, Gusti Allah itu tas itu lucu, lucu. Si ayah ini tenar duit. Nah, jadi ibu tidak berterima kasih kan? Capek ibu. Bapak, syukuri istri bapak. Alhamdulillah istri saya. Ulah ya Allah itu lucu, ya Allah itu. Jadi hari pamajikan orang butut-butut bapak kadek, itu penting. Jadi syukuri istri kita. Karena butut Allah. Ya, titipan Allah. Tundukkan mata Anda dari yang lain. Karena kata Nabi, unduru ila man huwa asfala minkum wa la tanduru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru alla tajdaru nikmatallahi alaikum. Kalau kamu ingin bersyukur, lihat yang lebih sulit dari kamu, lebih yang lebih menderita dari kamu. Ibu di pasihan ku caroge 1 juta ageng apa alih? Ageng alih. Sahan ngomong 1 juta teh ageng tahan. Cukup sebulan? Tong sok. Muna. Bu, 1 juta teh ageng da moal cukup sebulan, anak 3 1 juta moal. Tapi ibu akan merasa besar 1 juta ketika ibu tahu temennya suami ibu sudah di PHK. Tos tekan yunana. Tiap bulan teh serabutan damana teh. Ari ibu mah 1 juta teh pugu. Berarti 1 juta jadi berharga. Urusan teh cekap maka diobrolkan. Tapi itu teh berharga. Kenapa? Karena Anda lihat teman Anda suaminya sudah tidak dapat apa-apa lagi. Betul nggak? Tapi 1 juta itu tidak ada apa-apanya kalau Anda lihat yang gede-gede. Nah, ayah 1 juta ya, Cewati, Ceina, Cetita, Cetuti, Cedela, rata-rata malah nanti di atas 3 juta. Ari ayah 1 juta, ari gawe sarua ini isuk-isukui sonten wengi. Nah, kenapa? Karena Anda lihat yang gede-gede, benar nggak? Nah, Bapak, kalau Bapak ingin selalu melihat istri Bapak cantik, maka lihatlah wanita-wanita yang lebih butut dari istri Bapak. Ayah wanita yang lebih cantik, tundukkan pandangan. Ayah nu lebih butut, tinggal. Begitu pulang ke rumah lihat istri kami asik gelis, sebab ditinggali ku Anda, butut-butut. Tapi saya tahu kelemahan lelaki. Saya tahu, ya, saya juga begitu. Yang kita lihat wanita yang lebih cantik dari istri kita. Apa yang terjadi pas ke rumah teh? Hanya sakit rumah. Sabab nu ditinggali nu harerang. Benar tuh? Jadi Bu, Pak, kalau kita ingin berkah, selalu punya jiwa syukur. Surat apa? Surat Luqman ayat yang ketiga. Kalau kita ingin berkah, miliki jiwa sabar. Ibu, hidup itu Pak pasti ada ujian. Hidup Pak pasti selalu ada ujian. Ibu, saya ingin tanya, kalau ibu punya suami kaya, kebaikan bukan? Kebaikan. Saya ulangi, ibu kalau suami ibu kaya, kebaikan bukan? Ternyata suami ibu beunghar pisan. Ujianna di ujianna naon? Suami ibu teh beunghar ngan di.
beunghar kata teman-teman teh eta caroge meuni beunghar gitu cek dina hati anak gede. Jadi jalmi anu beunghar ge cantang tuh eta teh bahagia ari edit. Ibu punya suami dermawan, menyenangkan tidak? Nggak miskin. Dermawan, apapun yang Anda minta, sok mah ari aya artosnya. Mama ayah teh hoyong meser motor, sok aya artos atau motor mobil. Ku ayah di pang meser da ayah momol pedit. Memang pedit mun aya nah. Jadi mata selalu sok ari aya mah. Ibu, Anda ingin punya suami yang kaya tapi pelit atau dermawan tapi miskin? Asal tuh nanya apa saya teh asal nanya itu kaya dan dermawan. Saya tanya bisi maralaul, mendingan punya istri yang kaya tapi pelit atau yang dermawan tapi miskin? Kekeh dermawan tapi kaya tapi dermawan. Nah jadi ternyata hidup mah tidak ideal. Apa Bu? Tapi masalahnya Bu, kita tahu hidup itu tidak ideal, sampurna hidup. Punya suami kaset, bodoh dia. Kaset kan bodoh. Cek babaturan teh, ih, suami teh beli kaset itu. Cek Anda teh, tapi tong diajak ngobrol. Nah, aku gak capek. So, jadi hidupnya teh yang ideal lah, yang ideal. Yang ideal. Maka kurang kudu sabar. Nah, masalahnya manusia itu makhluk yang seringkali punya dorongan putus asa. Nah ini yang dijelaskan di surat Ali Imran 200. Surat apa? Ya ayyuhalladzina amanu sabiru, hai orang yang beriman sabar, wasobiru, kuatkan kesabaran kamu, warobitu, waspada, suka ada bisikan putus asa, wattaqullah, takwa kamu kepada Allah, la'allakum tuflihun, semoga kamu beruntung melewati ujian. Jadi ternyata Allah mengatakan sabar kamu, kuatkan kesabaran. Jadi kesabaran itu kudu diasah, kudu dilatih. Mun urang diuji sok sing sabar, terus kuatkan kesabaran, terus waspada. Kadang suka ada bisikan putus asa dalam hidup kita. Bisikan putus asa. Ada seorang ibu sudah berumur, dia sakit. Setahun sabar, 2 tahun sabar, 3 tahun ngomong gini sambil berbaring, Neng, doakeun emak pondok umur, karunya maraneh ngurus emak geus tahun-tahun, emak teh cager-cager, doakeun we emak pondok umur. Ibu, ini bisikan apa? Nah, jadi karena setan asal ngomongkeun setan. Capek-capek ceramah kita di. Nah, jadi ngomongkeun setan. Pak, Bapak hari tadi simkuring ngomong-ngomongkeun setan teh. Nah, bisikan apa? Setan. Dasar teker ngobrolkeun setan. Saya bilang suka ada bisikan apa, Pak? Sering bapak-bapak, ayo cara berpikir mah. Nah, jadi karena setan gitu. Jadi suka ada bisikan putus asa. Kade bukan setan, putus asa. Urang tong ngobrol, urang teu ngobrolkeun setan. Jika namun aya setan di dieu aing diobrolkeun. Si ustad lagi teu ngomongkeun aing, nah aing jadi dibahas cek setan. Jadi ternyata manusia suka ada bisikan putus asa, ya, gitu. Ada seorang suami punya istri, kesolak, 1 tahun sabar,
2 tahun sabar, 5 tahun sabar, pas tahun kagenap teh Gusti nah ieu teh kudu digentos. Bisikan apa? Itu bener kan jawabannya. Adik di dia anu salah. Kalau mau setan. Nah, bisikan putus. Pak Bu, mata upami aya nu diuji ku kanyerian, ku panyawat, ku penderitaan, ku urang teh kudu dihibur, dikuatkeun. Kan saya teh hilang motor kira kamari sok didoakan, sok ngadoa Allahumma ajirni fi musibati wa khlufni khairan minha. Insyaallah ku Allah digentoskeun langkung sare. Raos teh kudu kitu. Mulai kan abdi ical motor tarajakat meureunang dicabut ku Allah rezekina mata tong pedit. Bu sok aya teh nu kitu. Tarajakat bener gitu ku Allah dicabut. Introspeksi maneh teh. Jangan gitu, sing sabar, sing tabah. Ya. Misalnya Bapak tidak mau, contohnya tanya sumpah Bapak tidak mau, ku abdi dibesuk. Bapak tidak mau naon? Tipes Ustaz, terus saudara jinten kan? Terus tilu jinten. Ku abdi didoakeun, Bapak sing damang, sing sehat, segala kanyeri Bapak teh penghapus dosa. Bapak teh nuju dipikanya ku Allah. Sok ku abdi didoakeun, Bapak sing sehat. Raos teh Bapak. Gitu ari ngadoakeun teh. Satu saat saya sakit. Bapak nengok saya, Ustaz teh damang naon? Iya tipes, Ustaz teh sabaraha dinten di dieu. Tos 3 dinten. Sarta ieu teh pasal. Lah, sarta cepet. Oh, gitu Ustaz tos 3 dinten. Tah Ustaznya tetangga abdi mah pupusna di tengah 5. Sarta cepet teh eta teh cenah Ustaznya tipes tatangga abdi dipupus dinten kalima malihan tipes nate teh parah pisan Ustad mah parah pisan. Ade Ustad nu pupus teh di daerah Arjasari tos 7. Abdi teh khawatir Ustad nu kadalapan. Tah kabayang teh tah. Kade Pak Cepi ulah kitu mah. Ruas satu kan eta teh Pak Cepi datang Pak Ahmad kitu di sami muhun tatangga dinten kapupus pupus tadi yang kelima kan. Jadi maksud saya ade upami aya nuju diuji teh kedah diberi motivasi. Aduh pun anak eta nu nomor 2 meni hese diajak salat teh. Nomor 2 abdi kita pungkur atuh teh nomor 2 tapi alhamdulillah tes kuliah mah gini kan rada leuheung aya teh kedah di luaran deui geus rajin. Sok teh sing sabar. Da anak teh ujian Nabi Nuh wae kan diuji ku Allah teh putrana teh soleh sok ku abdi didoakeun dibantuan doa ku abdi sing soleh raos teh isbiru sabiru kan aya aduh anak saya nomor 2 teh ini teh soleh ya indungna juga kieu ya indungna juga kieu mah moal soleh moal buyang mah tara teh es kaluhur Bu. Jadi saya lagi cerita apa Bu? Kalau ingin berkah, pupuk hati dengan ilmu, jalani hidup dengan syukur, jalani hidup dengan sabar, nuka opat. Kalau hidup kita ingin berkah, sering mendengarkan nasihat kebaikan. Urang teh kedah sering ngupingan nu sararae. Cobi perhataskeun. Ini air apa? Keke. Ari ieu naon? Simpuring naros ieu air apa? Putih. Terus ari ieu naon? Putih. Nah, ini mah air bening Ciherang. Kulaon ieu teh herang? Sabab nu diasupkeunna cai kumaha mun diasupkeunna cai kopi kumaha mun cai teh coklat teh janten pikiran urang mah kumaha naon anu sering diasupkeun mun urang sering ngupingkeun nu sarae
sirah urang teh eusina teh nu saraya. Mun diumpamakeun ieu gelas teh kepala kita, memori kita, daya ingat kita diasupkeun tah air bening. Matak jalmi nu sok ngupingkeun kasayaan, teh nyarios teh saya. Bu Ani tinggali Bu Tita motorna anyar. Alhamdulillah ngerimbingan. Saya teh. Tak mandi anjeunna sok nguping ka saya. Kudu bahagia dengan kebahagiaan orang lain. Bu Ani tinggali Bu Tita motorna anyar. Lah ngiridit duit di mana? Bener pulang jadi cadel. Moal kuatin moal. Mana ada boga duit? Orang dinyakok teh boga. Bu, tah. Maka Quran teh kudu ngupingkeun nu saraya. Ieu nu dijelaskan di Az-Zumar ayat 18. Alladzina yastami'una al-qaula fayattabi'una ahsana ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Alladzina yastami'una al-qaul, orang-orang yang suka mendengarkan nasihat bagus. Fayattabi'una ahsana, lalu mengikuti kebaikan itu. Jadi kita kudu banyak mendengar nasihat yang bagus, omongan yang bagus. Ini supaya hidup kita berkah. Yang kelima, kalau hidup kita ingin berkah, kita harus sering berbicara yang benar. Tadi mangupingkeun nu laras, ayeuna mah nyarios anu laras. Jadi antara yang kita dengar itu kudu sama dengan apa yang kita bicarakan. Ibu bapak, ia dijelaskan di An-Nisa ayat 9. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Kalau keluarga kita ingin berkah, hendaklah kamu khawatir kalau keluargamu itu lemah. Takwa kamu kepada Allah, bicara kamu yang benar. Tadi saya pernah singgung keluarga berkah. Allah mengatakan bicara yang benar. Kade ibu, kalau kita ingin berkah, nyarios teh kedah laras, kedah ngandung doa. Mama, aku pengen jadi pilot. Apa nih? Mau jadi pilot? Sok mama didoaku jadi pilot yang hebat, yang tekun, yang pinter. Mudah-mudahan bisa bawa pesawat dari Indonesia ke Mekah. Jemaah haji, sok mama didoakan. Cita-cita kamu mulia sekali. Saya teh, katanya anak orang teh berkah dan didoakan. Sok mama didoakan. Kamu jadi pilot yang hebat. Kan ayah indung anu kieu, mama aku pengen jadi pilot. Nah, pilot. Nah ekor si gesieun kamu mah. Nah. Pilot angkot mereka. Sok ayah tara nu kitu. Jadi ya itu tadi asa aya wae. Nih, Bu, nyarios kedah saya, upang hoyong berkah. Kedah nyarios ke saya. Hari ulangan matematika kumaha? Atos mah. Aya nilainya. Aya. Sabaraha nilainya? 5. Oh 5, mama baheula 3. Emak baheula 3, tapi emak teh belajar. Alhamdulillah ternyata 3 jadi 7. Ayeuna 5, bisa 10. Sok geura diajar nu bener. Tong main game terus, tong nonton terus, diajar sok belajar yakin bisa 10. Saya teh. Nah kitu, ameh berkah budak teh. Layeuna. Sabaraha matematika? 5. Bodoh juga bapak mana? Bapak kamu juga bodoh. Da otakna aci. Ya, karesepna atuh bonteng kerupuk. Otakna teh aci betul. Bodoh kamu muda. Turunan. Saya teh. Jantan upami hoyong berkah nyarios nu sae. Nyarios anu sae. Bu, suami ibu paling lambat biasanya pulang jam 6. Paling lambat sampai Isya. Ieu dina hiji waktu jam 8 can uwi, jam 9 can uwi, jam 10:30 nembe uwi. Nah, ibu yang berkah kumaha nyariosna pas suami pulang.
ayah sehat-sehat wae alhamdulillah. Mama teh hari uang bisi dibegal. Ayah tos tuang teh acan. Sok atuh tuang heula, sok ibak heula. Saya tuh suami teh seneng gitu karena dikhawatirkan oleh istri. Ulah ieu mah. Begitu suami. Di mana? Ngantar ke si Tita. Mama ge apa? Kau ujung berung kan? Ngaku salingkuh. Bu, Anda ngomongnya benar. Suami ke salingkuh jadi ayah ide. Oke, lihat besok dia mah kudu jadi jeung si Tita ya. Urang eueuh nanaon jeung si Tita dituju jeung si Tita agok jadikeun ku aing mah. Nah, ibu sabab nyarios ibu butut kuduna mah. Ya Allah ayah, mama teh khawatir sama ayah teh, tapi alhamdulillah sehat selamat sok. Khawatir ayah begal. Yang mama khawatirkan teh bukan begal yang bertato, tapi yang berlipstik. Takkan teh naon eta mah rada daripada jeung si Tita ngaku kebogohan ya. Kabayang teh suami nu teu aya ide, jadi hayang nyobaan. Oh, ini nyobaan lah kagok. Dituduh wae urang mah jujur we salah di bohong salah jujur salah kagok aing mah jadikeun kayak sok ningali. Bu, kadang jalmi mah sakitu. Tah mata ka putra, ka caroge, ka istri. Bapak, kade mun istri masak teh puji. Mama, ieu teh naon? Lodeh. Oh, raos. Lain. Aya, teu cobian mama handa melodeh. Lodeh? Apa kolak? Ayah dia utah. Kebanyakan Pak najan utah tong nyarios. Ayah di mana? Dia rada tengah perut kan. Digana masuk angin, asup angin. Pak. Nah, tiga kolak. Terus disanguan gitu. Tapi Pak hargai. Ini apa? Supaya berkah omongan, kata-kata, hadir. Jadi supaya hidup kita berkah, pupuk hati kita dengan ilmu. Terus syukuri apa yang ada di tangan kita. Terus sabar. Terus nah, jadi tabah. Sabar. Sabar. Apa? Sering mengenalkan kebaikan lah. Lu kati lu sabar dong opat apa? Bu, sesuai dengan yang saya jelaskan. Ya, keempat, dengar. 5, berbicara yang baik. Nah, 6, kalau hidup ingin berkah, minta kepada Allah sebagai sumber keberkahan. Kudu nyuhungkeun ka Allah. Ya Allah, berkahi harta saya, berkahi rumah tangga saya, berkahi umur saya. Ya Allah, naungi keberkahan dalam seluruh hidup saya. Upami urang tiasa ku bahasa Arab, aku Indonesia ya ku Sunda ge tiasa. Da Allah maha mengerti semua bahasa. Ya Allah maha tahu segala bahasa kan. Jadi kan kata Nabi, Nabi pernah ditanya, ya Rasulullah, ayu doai asma. Ya Rasulullah, kapan doa yang paling bagus? Iraha doa nupang sayana. Salah satunya kata Nabi, kata Rasulullah, fi duburis sholawatil maktubah. Berdoalah di setiap kali akhir sholat yang 5 waktu. Jantan ibu bapak upamitos sholat anu 5 waktu, zikir wirid nusadesa terus dibaca. Sok lebetkeun doa. Naon? Doa naon wae. Salah satunya biasa doa keberkahan. Tapi cenah ustaz saya emang nggak ngerti bahasa Arab. Aku bahasa Indonesia. Ya Allah, berikan keberkahan dalam usia saya. Berikan keberkahan dalam keluarga saya. Berikan keberkahan dalam harta saya. Ya Allah, Engkau Maha Pemilik berkah. Berkahi saya, berkahi anak-anak saya, berkahi keluarga saya. Ya Rob,
Engkau maha mendengarkan doa, kabulkan doa-doa saya. Ibu nunamina doa mana teu kedah ku bahasa Arab wae. Upami di luar sholat, tah mun dina sholat teu kenging dirobah ku bahasa Indonesia. Teu kenging kieu. Allah maha besar. Aku hadapkan wajah dengan ciptakan langit dan bumi. Cek malaikat bermaca puisi naon teh. Jangan upami sholat mah kedah solu kamaro itu muni usolli, lakukan sholat seperti yang dicontohkan Rasul. Tapi doa di luar sholat up to you, terserah anda. Ya, saat sholat ibu, ya Allah ya Rahman ya Rahim, saya yakin kedua orang tua saya sering menangis demi kebahagiaan saya, pernah sakit demi kebahagiaan saya, pernah malu demi kebahagiaan saya. Ya Allah, saya sebagai anak tidak mungkin bisa membalas segala kebaikannya. Ya Allah, ampuni kesalahan kedua orang tua saya. Masukkan kedua orang tua saya dalam surga-Mu. Naungi kedua orang tua saya dalam keberkahan. Dan ya Allah, jadikan anak-anak saya anak-anak yang soleh, yang sehat, yang cerdas. Menjadi anak-anak yang diberi cahaya kubur setelah saya berpuluh. Dan ya Allah, naungi kami ya Allah. Naungi saya dan keluarga dengan keberkahan. Berikan kami harta yang berkah, keluarga yang berkah, umur yang berkah. Kan bu, upami curhat gitunya ke Allah, biasa nangis. Itu ngobrol gitu. Ulhina, ya Allah. Ya Allah. Begitu saja ya Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Pokoknya ya Allah, Engkau maha tahu lah. Saya inginkan ya Allah, aku nggak sebagus Ustaz Am bicaranya ya Allah. Begitu saja ya Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Begitu saya kasih contoh tadi, Anda pas habis subuh, ya Allah. Kan Anda dengar omongan saya tadi, misalnya bagus ya, ya Allah. Ustaz Am ngomong, ya Allah. Pokoknya kabulkan seperti yang diucapkan Ustadz Aam di pengajian tadi malam ya Allah. Persis seperti itu ya Allah. Cek malaikat teh pohon tak. Tapi bu, intinya apa? Mangga ngadoa mah nganggo bahasa naon wae kenging. Bade ku Sunda mangga ku asal di luar sholat. Ya. Nih kalau lagi tawaf saya mah Ustadz ngadoana. Kamu butuh naon? Ya, sok nggak doa. Ku bahasa naon Ustaz? Ku bahasa kamu. Pokoknya mah kamu kalau mulai tawaf sederhana. Kieu we. Bismillahi Allahu Akbar. Bismillah. Jalan. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Nah, tos itu sok diisi kunaon? Ku bahasa Indonesia tenan, ku bahasa Sunda tenan. Ya Allah, hapunten segala kelekatan abdi, dosa maksiat ku abdi sok dijalankeun ya Allah, ampuni. Terus ku bahasa Indonesia mangga, ku bahasa Arab biasa gitu. Ya. Daripada Ustadz teh mimpin doa, jamaah teh ngikutin. Allahumma, cek jamaah teh. Allahumma inni as'aluka. Kan di dieu teh kenging nganggo mikrofon di masjid teh, di Masjidil Haram. Ari ieu jamaah seueur anu nguping suara si ustad teh yang di belakang we. Allah, anu di belakang teh apa? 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 Begitu beres 7 putaran, udahan. Dari mana? Apa? Apa? Terus aku bahasa Indonesia, aku bahasa yang kita mengerti gitu. Tapi aya kejadian, mun ngadoakeun suami tong tarikeun. Kan kieu si istri teh, si istri teh nyepang ka suamina kieu. Ya Allah. Engkau maha tahu suamiku tuh pelitnya, nauzubillah. Setelah umroh ini ya Allah, jadikan dia orang dermawan ya Allah. Langsung salakin lagi, paling saya ngadoakan, maafkan mama gitu. Jadi lamun ngadoakeun suami mah tong tarik-tarik teh. Konon mama cici lagi ngadoain ayah. Naon isina yang baik-baik gitu. Jadi
Yang kelima tadi doa. Ini dijelaskan di Al-Baqarah 186 ya. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Bila hambaku bertanya tentang aku, katakan aku itu dekat. Ujibu da'watad da'i idza da'ani. Aku kabulkan doa orang-orang yang meminta kepadaku. Ibu bapak, itu saja yang bisa saya sampaikan. Saya tadinya mau sampai 8:30. Nah, 9:30. Nah, ya bis jam 10. Luas sih, jam 10. Apa? Nggak kerasa. Aku tuh kerasa banget. Nggak kerasa, nggak kerasa. Oh, abdi teu karos, ibu teu karos abdi. Itu bu, ya saya asli tadi teh mau sejam aja. Tadi kan saya mulai 8:30. Saya mau bilang dalam hati, 9:10. Ya mungkin ibu bapaknya saroleh sih, jadi saya semangat kan gitu. Ibu bapak itu saja, insya Allah kita bertemu lagi di kesempatan yang lain. Kita akhiri dengan doa kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.